mangchang ho ding jong chu kitahdoh soh kei tan. Ken apetna apetna hin hitichun aban ban in hin tol jingin kating. Kipatna vaihom chu ahile kei kahung hi ding ahin, tua hi kipatna la hi mipi in ana sah talou ding. Chulaiya akhonei nunga Chingnu in, mipi la sa talouva ama in vahchoi la khat ahin sah ding. Hiche chu kipatna ana hi ding. Abana hi phat patna atao hi Nu Lamkhutin anu len ana hi ding, ama jong gonsa ana um intin. Tun phat teho ichal tan theina diuvin nunga Chingnun vahchoi la khat hin sa kit le kipa um inte. Hello, hello. Pathen vahchoi la, ama mi ngailutna sangpen ti la chun sang. Ngailutna sangpen eichan, agape ngailutna, kikhel ngailou tonsotna. Chunnu ngailutna dai thei, laijon ngailutna dai thei, hinla ama a dai theilou. Thing cross a apumang ta, angailutna jal in athoh e. Hung thouvin, hung khangin, angailutna jal in dam ihitai. Gam ngailutna dai thei, laijon ngailutna dai thei, hinla ama a dai theilou. Leiset chunga athem pen, aching pen in hil jongleu, hilchen joulou ding tonsot in. Thing cross a apumang ta, angailutna jal in athoh e. Hung thouvin, hung khangin, angailutna jal in dam ihitai. Ngailutna sang ahi e, hetna ichan nau hi, atepi bei ngailutna. Neo lai lunggel pai lau tin, angailutna von chun, akhon ni gei jin von taute. Thing cross Kakipah in Apa, nei lungsetna eipeh dan hitan. Tuni nikho hi keiho a dinga kana le kilomna nikho hilouva, kipana nikho a neipeh jal uvin Hallelujah, namin loupi sangtah in kathangvah e. He Pa, kataona ho nasanin, janlhah in Churachandpur langa kona tute ho jong nangin agari ho phatthei nahin boh in damsel in nahin puilhung in hiche muna, He Pa, khomite jong damin neikoi uvin, kipah in neikimuto sah uvin, hijal in jong nang kathangvah nahi. He Pa, tusun phat chomcha program kanei nauva hin nangma kalah uva hung lha inlang, eisuboi thei teu toh ong lentah a neichom khan uva, kaphat ho hi kakipet uva, kipet kakichai tokah uva, nangma panpi nahin ngaicha in, ka Pakai Jesu Christa minin kataovin ahi. Amen. Tun aban ana chalpei jing kit u hitin, lemna thusei, Pingsia dinga palen, tun ama phat ipe peipei uvin ahi. Chule ama nanlah sunga hin, maicham, hichea hin special number kiti in, hiche hi nukhah jep in tin maicham luidohna hi kapi hin tin aman maicham ahin luidoh jou tengle, hiche hi special number li li ama jong vahchoi la khat ana kiging dingin kahin hetsah kit e. Hello. Kipa in, kagel sangin mi lhom ding. Ipi jongle, tuna hung kikhom u le nao te jouse, amasan kangailutna gel lam salam pen te hi. Lemna thu kiti le, sei kit ding asam poi. Hijongle tuni in amasapen a lemna thu kasei nom chu, adehset in ahung kon Pingsi insung mite chunga, kipa thu kasei nom in. Ajeh chu, toh le tham, boina tampi um jongle, mi 30, 40 jalpi nang kikhom ding. Namounu, nachanunu, nahin jui ding ahile, Pingsi hi nangailu uve, nakhohsah uve ti kahe in, nangho jal in nachung uva kipa thu kahin sei ahi. Chule, seinom hi tampi um intin, hijo tengle insung phat na jong hung kisei nan tin. Adehset in, khojet khovei a hung nungah gollhang, u le nao, koi tabang, salam kabol men lou jong um intin. Hijongle toh le tham, khoh tahtah nahin dalhah uva, nakin nalong tampi nahin dalhah uva, tuna chanu, nagollhang nu, na u nu Pingsi, vangthum nakin a hung jouse, naboncha chung uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Kipa thu welcome thu hin sei ding tampi jong kahepoi. Ajeh chu jouse kakipah e ti kalval hi, tampi kasei le, isat ding, ahiloule thupi dinmun kalval kisei intin, hijo tengle, seinom thamtham um jongle, aban insung mite program a, hung kisei tan tin. Tuni jingkah a, lemna, ahiloule welcome speech ti ding vang, ahung jouse chunga kipa thu kaseina, hicheng chu tahen, kakipah e. Kipa umin, chua palen, ama konin lemna thu, kipa thuseina phat chu kichai tan tun. Happy chu um lou ham. Koi tabang chua chate ni, naote ni a dingin, maicham kakoi nom e ti jousen jong ahung koi thei ahin, hiche chu tua hi nungah Lily Lalsah sunga hi ahin koi nom chanin ahin koi thei ahi. Tute ho hung vaimu jouse, Pathen min ka ja nau sa. Tute hin kim soh kei hin, nute pate. Tuna hi lungkham lou. Tute, ute, phatcha ka ngaisang. Kei seh ka min, tute la. Apu jong phatcha, apu jong phatcha. Kei hi achai. Ahe kha lou, ahe kha lou. Tingsi ti mong mong ka. Ama amin khu vang khu phai lang dan kan hospital a. Tuna hi ati ama amin khu ni, avangse kati na kati amin khu ni ni ka sa. Chule hi va pute ho kikim lou, pute ho kikim lou. Keiho jong ka vangse. Hiche maicham janga hi, ka tunu vang ka thumpi na tu le cha, sum le se, min le chang, chanu chapa, mi chen pon se, aning kin kei na dinga. Tingsi vang ka thumpi na hi chilam ka janga hi. Pathen in phattheina boh. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin Christa mou kahi aloupi e ti chun sang. Bye. Kipa min, nungah nini Pathen in phatthei boh in tin. Tun, tuni a dinga kin thupi pen, maicham chu chilai houbung pastor pa kapa hiding ahi in tun, ama in aphat ho chung kilu pei tale kipa min te. Hiche kin akichai ahile special number, Chingnu, Chingneiching, Vakonphai, ama vahchoi la khat ana kiging dingin kahin hesah e. Hello. Hello. Kipa me. Tunia Pathen in asemsa nipi noiya boina imacha umlou hela, damsel a, tuna i custom ho, chanu sathapina, chanu vangthumpina, nikho phat kimelchih ho, aphat ani den tah, i hung lhung tauvin, Pa Pathen thangvahna pe masa uvin ahi. Chule, u le nao, ahung kikhom chang jouse jong. Tunin, ken jong Pakai minin, ahung kikhom ho jouse, ka ngailut nau, ka ja nau, ka kipana salam kahin bol uve. Mi lhomcha jong leu hen, tuni i program u chu lhomna tam vang jong chu hipon tin, Pathen in phat hoitah eipeh u hi, eiho dinga man tampi ahi. Ahung gamkon ho jong, tute ho jong, lalhap a chun phat hi machai tei ding ti chu agel uve. Phat program ho jong hung sao behseh pon tin. Ipi hijongle, ken jong sao tah jong kahin lah lou ding ahi. Tunin, Pathen thu a ijat jing sao hijongle, tunin, Proverb bung 30, Proverb bung 31 chang 10 chu hin sim inge kati. Numei jipha vahchoina. Numei jipha tah koi in akimudoh jou ding ham? Hitobang numei chu sana pah jen jouse sanga hoijo ahi. Ajipan jong lungthim in amanu chu kisonna anei jin. Hijeh chun ajipan phatchomna lhasam louhel a anei ding ahi. Hitobang numei hin ajipa chu thilpha abolpeh in, ahinkho lhung keiyin ajipa setna abolpoi. Abana First Peter bung 3 chang 4 na chu hin simdoh inge kati. Lungsunga guhthim mi nunnem, mi nunnem le lungnem kem theilou jem chun kijem jo hen. Hichu Pathen mitvena manlutah ahi. Pathen mitvena manlutah ahi. Ajeh chu malaiya numei theng Pathen a kingai ho jong chu, chutia chu kijem a, an nei pute cheng u thu thua ana nung ahiuve. Pathen thu hin simnau, Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh u hen. Pa henga taona chomcha nei ute. Ngailutna sangpen a eingailu ka Pathen. Pakai, tuni nikho kana melchih ho phatthei naboh in. Lamka langa pat a tute chate ho jong dama nahin puilhung a, hinkho chomcha kanei ho, jan khat kah boi thei hinkho jong, vannoi boina dimset jong eiphah thei lah a kona neihoidoh uva. Tuni sun program, vai program ho jong navahchoi laiya nahung kansah uva, Pakai, ka program ho aban aban a neihin pui uva hichan neihin phasah jeh un namin kathangvah nahi. Pakai, tuni hin chanu maicham sempehna a, tunin insung miten, anute apaten, ima kabolpeh jou diu aumpon. Ahinlah tonsot na dinga nangman neidalhah peh u nahinna thu hi, chanuten Tuten, hiche nahinna thu hi nei teng uleh, hiche hi leiset chunga hamphatna lenpen tah ahi jeh chun, tuni hin na Bible chang kahin simdoh in, hiche va chomcha nang sunga kahung dinna ding ahin, nathu kaseidoh ho hi, Pakai nangman phatthei atha neiboh peh un lang. Phat chomcha kadin sunga boina um le hela, damsel a phat kachai kahsea nakhut nang kihanga, hicheng jouse chun, kathisan a ihetdoh hatchungnung Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Bible chang chun in simdoh tauvin. Numei kiphatah a kona kimudoh jou ding ham, hitobang numei chu, atin ahi. Akimudoh jou lou ding ho chu itobang ham, atile, sana pah jem jouse sanga hoijo, atin ahi. Hijeh chun Solomon in achomlam tah gasei dingin, Solomon in ji 1000 anei vangin, numei ji phatah kona kimudoh jou ding ham tin, ji tamtah anei lah jong chun, aman ana phatsei le, alolhing chan e ti chu ana seipon. Numei ji phatah kona kimudoh jou ding ham, atin ahi. Hijeh chun numei kiti hi thupi tah ahi. Leiset chunga numei um hih hen lang hile, tuna hiche Bible jong hi kisun lou ding ahi. Hijeh chun, eiho India gam a Hindu sakho a isei le, Pathen thu ana hel hon, numei kiti hi mihem a ana sim lou ahin, thil keu tobang lah ahin, aji khat athi jongle, numei amu nem dan dan u chu, aji athi tai ta, ahing changa, ahal lih uva avui thau ahi. Ahinla, hichan geiya numei mu nem le, musit hijongle, Pathen in atongin, William Carey te ho, Pathen thu India gamsunga hung lut in, hiti chun 1829 hiti vel chun, hiche numei kimu nemna, hiche gal chun sah in, Pathen mipan. 1804 chule, 1829 in, hiche gal chun ajouvin ahi. Hijeh chun, Pathen thu gospel ahung lut tan, numei amantam dan, Pathen in numei mantam tah a, thupi tah a asem chu ahung che tan. Hijeh chun tuni hin numei kiti hi Bible i vet a hile, lungdon um tah ahi. Numei um hile, i kiti ding ham na. Pathen in amite lungset dan hi, numei pen alet dan hi. Hijeh chun Solomon in, numei chingtah kona kimudoh jou ding ham, ati. Numei ji phatah kona kimudoh jou ding ham, ati. Ahinla tuni isei nom u chu, Solomon khang in hiti chun, numei ji phatah, numei phatah kona kimudoh jou ding ham ti jongle, tuni Jesu Christa tahsan chate houbung khang a dingin, numei phatah hi aumin ahi. Numei chingtah aumin ahi. Hiche chu mi jousen amu thei pon. Ahivangla numei ching, numei pha kona kimudoh jou ding ham ti jongle, pasal tamtah, numei tamtah, numei ching akimudoh ahi. Hijeh chun tuni hin jong adehset in numeite thu kaseina ding hin tunin chanu Pen aneo a pen in Pingsi, Pingsi akitin, amin tah jong kahe, kahe pang ji ahi. Tu chunga hi, amin lhingset hi kahe be. Pingsi, Pingsi ka achi pe. Hia chu adehset a chanu a dinga, chule numeite jouse a dinga, tuna hi i Bible thu uva iseidoh nom u chu, mihem khat in numei ching, numei pha, ji phatah hina ding ahin, number one a chu adang ahipon. Minu khat aji nei teng le minu hina a, Jesu Christa nei, Christa mi pengthah chu ahi teng le, minu chun acham louva, numei ching, numei pha ahina ding lampi hi, ama Satan hita chu ahin kihena, ahin kihon ding ahi nahi. Pathen anei teng le chihna, hia chu numei kiti hi lunggel jong hat ahi, thohhat tah mi ahi, lunggel sang tah mi ahi. Ahinlah pasal ho akiham teng le numei chavei, numei imacha louva kibol ahi. Chule cha le nao nei kum teng jong le pasal apen le kipah ahi. Pasal te ho dinga, ji te ho dinga chu. Ahivanga numei apen teng le, abang khat in, numei peng e ta, lhase jong um, nommo sa jong um. Hiche numei pen tah chu tabang, masang a Hindu ho. Ho tabanga, lunggel hung che ding jong kim ahi nahi. Ahivangin la Bible in numei aman tam dan hi ipi asei em tile, ajou a simna chu hitabang numei chu sana pah jem jouse sanga hoi jo ahi tin. Sana toh tekah in, sana chu sana kiti le ti hing jeng thei ahi. Ahivang la sana apah ajem um tin ahi tin. Sana pah jem jouse sanga hoi jo ahi ti. Hia chu numei ching Pathen neite, numei Pathen gingten ajem anei in ahi. Jem anei in ahi. Hiche jem chu ipi ham tile, jem tamtah anei in ahi. Sana ahina konin apah hoina ding, amin phetna ding, achi athepna kiphondohna ding, jem tamtah anei in ahi. Chule, abana chun, ama chu ajipa jong alungthim a kisonna anei in. Hijeh chun ajipan phatchomna lhasam louhel a anei ahi, ati nahi. Hijeh chun tuni jingvai in numei kiti hi, lekhabu khat kasimna chun William Ross kiti thusim khat kasimdoh nahi. Aman aseina chun, vannoiya miching mithem ho hi ivetna hile, naonoiya hung kihon ho ngen ahiuve ti chu. Dih kasa mama jingin. Ipi ham tile, tulai in loi jong aum behseh tapon. Gonlui lai masang lai a chun, nao, ipi ipu te ho, inu ipa te ho, nao hanei teng le, loi akhi uva, loi a kihon u. Chule Timothy le api jong chun nao ana sem dan thu ahi. Hichun, hia chu hiche miching pan aseina chun, vannoiya miching mithem hi naonoiya hung kihon ho ngen se ahiuve, milen milal ho ahi ti nahi. Hichun aneo a pat a milen milal ho hi vetna hile, tunia haosa tah len aumpon ahi. Mi genthei ngensen, Pathen thu asei hile, Billy Graham te ho, ahiloule President minthang thang ho hi vetna hile, ahinkho thusim vetna hile, imacha nang le kei tabang ahi nahi. Genthei tah ngensen ahi. Ahivangin la, hiche ho chu anu in, naonoiya ahin oi oi a, Pathen thu a taona toh thua, Hannah banga ahin bol a, ahin khoukhah jeh chun, tunin milen milal ho, mi minthang ho hi, hicheho chu vannoiya minthang pen soh ahi. Hicheho chu hoiya kon ham tile, numei a kon ahi nahi. Numei insunga um hi, insunga um meimei hipon, inchen sem ahi bouve tin thuchih khat asei nahi. Hijeh chun tuni hin, numei hi cha sem meimei hipon, chate hinkho sem ahi, ati kit in ahi. Hijeh chun tuna jong adehset a, chanu Pingsi, tu dinmun a vetna hile, imacha nakigel sang lou maithei ahi. Ahivang la tunin nang hi minu nahi. Minu khat nahung hitan, numei ching, pachat chat nom nahung hi theina dinga chu, tuna nangin Pathen, chanun Pathen akhatna nanei ding ahi. Pathen akhatna nanei ding. Ajou a First Peter sunga asei banga chu, naji thua nanun ding, nate, nakhang, nalungset nakhoto ding. Hiche chu numeite dinga ajem ahi nahi. Pachat chat dinga kilom ahi, hitobang numei chu, ati nahi. Abul lang chu sim a hile, ipi a Peter sunga pachat chat um ahi, ta numei chu asei ham ta le. Pachat na ding chu asunga chun pan tamtah ni. Chang khat a pen sim a le, aji thu angai ding. Nunnem hiu ding ati ni. Guhthim a mi nunnem, nunchan khenchan hoi ding. Hiche kol soi jouse chu ahin jo teng le, hitabang numei chu pachat chat dinga kilom tah ahi, tin Bible asei ahi. Hia chu tuna jong hi, numei chu ji nei teng le, ahoi jeh a lolhing ding ahipon ahi. Ache athip jeh a mo lolhing ding ahipon ahi. Hoina jong chu abel a um lou le, aji a um lou le, ajo teng le mol thei ahi. Najin, nadeina hung khe thei ahi. Ahilou le mi vet dinga, nahoina hung mang ding ahi. Amavang, nahoina amen na lou ding le, nachulna lou ding chu ipi ham? Tunia chanu in, nalhunna a, namajonte, na u nanao te kah a, chamna semnu, mou phatah, mounu phatah nahi a, naji a dinga, pachat chat um thei nahung hi teng le, pachat chat dinga lom tah nahi, ti hi. Hiche kol chu, hiche title chu, numeite chang thei bep ding ahi. Hia chu, kimel hoise hen lang, lekha them tah hen lang, kamel jong hoi nai. Lekha jong kathem nai kiti hen lang, iji neina chun, numei khat chu, mo um hen lang hile. Atoh ding, abol ding, ajem ding kihol hile. Itin tem. Kum khat chu kidom jou mei thei. Adang adang a. Hiche nu jong ahoi lheh vangin, achih lheh vangin, na la toh nom pon, insung la jem nom pon, tia hi phunna chu hung um dei tan ahi. Hia chu numeite hi mi neo ahipon ahi. Numei hi mantam ahi. Hia chu, numei chingin inchen akisem e ti. Tunin, lhagao lama jong tahsa lama jong, numei hi agomsoh a full power tabang a pu ahi inchen hi. Pasal hi gam a kona ahin polut sum le power, numei kiti hi insunga tou ahin, aji, apeh akhang, u le nao, kholai leng, ahilou le insung khat inchen hina, thil le lo ahina bang tah a hung um chu, hiche te insunga ivalut chu, adang kigel lou ahi. Hiche te mounu hi, ahilou le, hiche te iva insunga minu hi, ti hi um ahi ding ahi. Ole nagel hih uvem, kei vang kagel ahi. Kachena in ahung thim chitchet a, thil le lo vena ahung kituh chitchet a, ahung hian teng le, hiche insunga mou vang hi lolhinna khat ahi ti hi kihe jing ahi ding ahi. Hia chu numei a dinga, tuna nangin thingtum len tahtah naputlut sanga, nipi sopvai nakona, mel kikhel leuva na natoh sanga, na chu tong ponte ti nahipon, numei a dinga, anun akhan, akampau, achondan, ateh houdan, aji ahoudan, ajadan, hiche ho chong hina, insung thil le lo hung thina, Pathen ahin gihna, maichama Pathen lhasuh louva hung um nu bou chu Bible in pachat chat dinga kilom ahi, ati ahi. Hia chu tuna nalhunna chanun, namajon ten pachat chat um mounu nahin ti teng le, keiho jouse a dinga jong maipahna, kipana, nang jal a Pathen kathangvah nau hiding ahi nahi. Hijeh chun tunia hi Pakai Jesu Christa mina Pathen thua katilkhou nahi. Numei ching nasoh ding ahi. Numei ching hina dinga Pathen nanei a, hatah a napan a, numei achonna dinga kilom ahi. Najo chan a nachon ahile, seisetna ding aumpon ahi. Chule, mou dinmun a nalhunna hi, pasal keu hi maithei, pasal chang khat hi maithei, ipi hijongle, thusim khat kasei nom in ahi. First Samuel sung khu 50 sung tang kavetna ahile, hitin asei in ahi. Nabal kiti khat amin, aloinu chu Abigail akiti in ahi. Hichun Nabal hin, David hi noise tah a nabol in, athusim dang kisei le, sauvin tin. Noisena thuchang tah a, ahou khah phat in, David hi alunghang tan ahi. David chu alunghang tan, alunghang phat chun, asepai akigon in achomlam tah aseiyin, Nabal that ding le sugamhel dingin lunggel ahung nei tan, akon tan ahi. Ache tan le aphat nau na ning kasei dau te. Pan khat le ladoh nom le asei uve. Hichun lamkim apha tauvin ahi. Hiche ahet phat chun Nabal hichan geiya alunghan a ahi phat chun, David hichan geiya alunghan phat chun, Abigail, numei ching Pathen he ahi, mi melhoi tah ahi, ama chun ipi agon tam itile, hiche David koma ngaidam thumna dinga chun aji jong adong pon ahi. Guhthing chan akigongin, kelngoi 500 hon minsan akoiyin, achoiyin, changlhah jong pheng 200 apon. Hitichun kigotna tamtah hi apon ahi. Hiche jouse chu apon lamkim ahin, David koma hin, Kapu, khuche mi phoh belbul pa, aseikhel asuhkhel jongle, tunin ngaidam kathum peh e, atin. David koma chun hiho jouse chu, nasepaite ho jouse toh neuvin tin, ngaidam athumin ahile, athi dingsa Nabal chu Abigail, numei ching, numei melhoi nu, numei lunggel sao nu chun aloipa chu ahuhhingin chamna sempeh ahi. Hia chu tuna hi chanu dinga kasei nom chu, vannoi leiset in nalhunna a, iham ti khat a, insunga kinahna thei, kiphona thei um teng jongle, mi mo khat nahitan. Hia chu, hitobang ho chu Abigail banga, tuna nasopi ho, najite ho, nalhunna a, Christian insung minu khat nahitah jeh in, najem dinga kasei nom chu, hitobang chamna sem chu numei hina jem hoitah khat chu ahi. He pate, he ute, hiche chu eiho Pathen chate dinga dihpoi. Kina hiuvin, kicham uvin tia, mo khat hina a, mo pha nasohna ding, Pathen mitmu a mo mantam, pachat theina hina dinga chu, tuna hiche chamna jong chu nang dinga numei kahi nati lou ding ahi. Nangin jong chamna nasem thei ahi. Insung chamna semnu a jong napon dingin, tunin chanu Pathen thu kavailhah nom ahi. Chutobanga chu, tunia numeite dinga hi, numei achih louva ahile, nung le mai jong asuhto thei ahi. Hitobanga chu tuna jong, nang jong numei nahi, nanungsang jong ahi, namasang jong ahi. Ahivangla numei hi, William Rose in asei banga chu, numei hi lunggel thuh tah, numei hi mantam tah ahi. Chule amaho kona hi miching mithem hung kisepdoh ahi, ati ahi. Hia chu tuna Pathen in phatthei naboh intin, tute ho jong Pathen phatthei boh intin, tunin nangni inchen lhasam hon jongle chun, Pathen alunglhai ahile, nikhat a katute hi mi loupi tahtah, mi nasa tahtah hung hidoh ding ahi. Hiche chu hoiya kona hung ham, nangni nupa kona ding ahi. Nangin nakhoukhah them ahile, tuna tute ho hi mi loupi tah khat hung soh ding ahi, ti hi, tuna numeite a dinga toumun a ijem ni hi tamtah um ahi. Hia chu chamna semnu, chule maicham taona a Hannah banga oging neilou hijongle, anhonna a, lhungthina a numeite hi Pathen natoh ding tamtah um ahi, ti hi tunin kasei nom in ahi. Hia chu, igamsung machalna ding ahin, khosung machalna ding ahin, ahiloule namsung machalna ding ahin, ipi bol ham, mi tamtah chom ham sanga, tunia nacha nasem hoisel a le, nacha khat jeh a chu gamsung khat vaipo um thei ahi. Leng le lal khat hung um thei ahi. Tunin gasei dingin hilai insung a um in ahi. Na u Helun hi, hichan a phat na hi, ama jong asei jing ding ahi. Tunin ama jong ahung um in, nomsa tah a hichan a phat ahilou ahi. Hia chu nanu napan maicham a kou kha a, ahilna ho sei angai jeh a tuna officer khat hilou ahi. Tuna jong katute ho hi, nangni mitlhi lunga phatecha nasem hon ahile, tuna khosung houbung sung, insung hin semdoh ding chu, tunin kanei poi ti hon hin, nanei hon ahi. Numei tin thase hi, pasal hi tin thanop dehset ding ahipon ahi. Hijeh chun, tuna eiho gamkai kha sei dinga jong, tuna eiho Saikul a MLA jong Kimneo hi le. Numei vanga MLA khat kaidoh thei hi. Hijeh chun, ipi a kaidoh tham le, anu apan, chihna thepna, an khoukhah, abul a hai jeh a tuna MLA khat akitungdoh thei hi. Tuna jong ichateu hi, neocha cha hijongle, tunin kisong lel pou hite. Tunin, jat chom chom in isem hoi diu ahipoi. Tuna minu, mitlhi lunga, Pathen a, Pathen lungchang tong khat a, Hannah banga, taona nei puma, tute hon ahin sem hon ding ahi. Ti hi tuna Pathen thua katilkhou nom ahi. Chule, Bible a bung a chang kisim hijongle, Bible in numei hi belkeh beh ahi, pasal hon adip them deh asei in, ahinla pasal tamtah in, numei hi atokah akipeh ahi. Kong khat a kikhel ahi na. Hijong chu dih talou ahi. Hia chu Pathen thu ahi. Tuna, Mormon in, naloinu chu navon nakhel kati nahipon. Hia chu pasal in jong, numei hi belkeh beh ahi, ti hetthem a. Pasal kaina kathajona ta, numei mo vo vo a, mo peh peh a, hijong hi, insung kisemdoh le hipon ahi. Hia chu, naloipan kisonpi thei nahina dinga, tuna Pathen nahet in tahsan umtah nam ngai ahi. Hitobang numei chu, ajin gamla tah dalha jongle, ajipan kisonna nei jeh chu, tunin Mormon in, kum khat nadalha jongle, kaloinu chu kisonpi thei tah ahi, atina ding tahsan theina dinga chu, numei moute ho um ngai ahi. Pasal jong um ngai ahi. Hia chu nakilungset them diu, nakingailut them diu ahi, ti hi. Tunia, nakingailu pouve tina hipon. Hijeh chun tunin, cha le nao, nanei hon ho semdoh theina dingin, tunin, nangni, kingailu tah in, kilungset tah in, Pathen nei pumin, insung sem hon in lang. Adehset in nang deh deh, natehpi jong umlou ahitai. Hia chu, tunin, nateh dangte ho, natehte ho, ngailutna neitah a chanun nehsah jou, donsah jou nahi jong chun, numei akam phatseh sah jou hi, sa kine sanga, chai kidonsah sanga, moute hon kam nem hiva kam phatah a eidonbut teng le, cha khon khat idonsah sanga, cha neh thei ime sanga, natehte damna ding ahi. Hijeh chun tuni hin numei ching hi ngai nahi. Pathen hetna, Pathen neite chu chihna chan ahi. Hijeh chun mi vaicha genthei ho, milen milan ho hi eiho tobang ahibouve. Hijeh chun tuna Christian insunga minu hina a molhim ding ahilou pi chun, minu khat hina a aneopen a gasei dingin, en hon thip jong ngai hi. Minu khat hi ja mo khat in en ahon theilou beu le hiche sang chu mo hina chu min asei sei ding thei. Hia chu en hon, hon thip, kong song aning a kah nge hi. Moute chanu ji neidoh ho dinga kavaihah ni hi. Hia chu tuna jong chani chathum nanei nungsang hijongle, nana bol kha sam intin, nana bol kha nom jongle, tuni hin nang laigil ga kona hi nikhat le mi nasatah a hung soh theina dingin, tunin kisung le hin, Pathen natao pumin nachate khoukhah hon in, kilungset tah in hon in. Kilungset tah, kingailu tah umte, Pathen in insunga natoh ahi ti hi. Tunia seinom tamtah jongle, achomlam thei pen a, tunin sana dangka, sum le pai, nei le gou, jat chom chom in kakenpeh jou poi. Tunia napa khat kahina bou kahilouva, Pathen nacha khat hina, kacha khat nahin toh lhona, tuna najinei naphung channa a, hiche ho jouse pi chu nakipoh tha a, hiche ho jouse pi chu natehna khang insunga, u le nao chunga, houbung sunga napohdoh ahile, najem chu pah jeng jung ding ahi. Sana pah jeng jung sanga hoijo nahung hi ding ahi. Hiche teng chule pachat chat um mou nahi ding ahitai. Achuti ahile, chomam sanga, tunia nacha nasem hoisel a le, nacha khat jeh a chu gamsung khat vaipo um thei ahi. Leng le lal khat hung um thei ahi. Tunin gasei dingin hilai insunga um in ahi. Na u Helun hi, hichan a phat ahi. Ama jong asei jeng ding ahi. Tunin ama jong ahung um in, nomsa tah a hichan a phat ahilou ahi. Hia chu nanu napan maicham a nakou kha a, ahilna ho sei angai jeh a tuna officer khat hilou ahi. Tuna jong katute ho hi, nangni mitlhi lunga phatecha nasem lhon ahile, tuna khosung houbung sung, insung hin semdoh ding chu, tunin kanei poi ti lhon hin, nanei lhon ahi. Numei tin thase hi, pasal hi tin thanop dehset ding ahipon ahi. Hijeh chun, tuna eiho gamkai kha sei dinga jong, tuna eiho Saikul a MLA jong kin neo hi le. Numei vanga MLA khat kaidoh thei hi. Hijeh chun, ipi a kaidoh tham le, anu apan, chihna thepna, an khoukhah, abul a hoi jeh a tuna MLA khat a kitungdoh thei hi. Tuna jong ichateu hi, neocha cha hijongle, tunin kisong lel pou hite. Tunin, jat chom chom in isem hoi diu ahipoi. Tuna minu, mitlhi lunga, Pathen a, Pathen lungchang tong khat a, Hannah banga, taona nei puma, tute ho nahin sem hoi ding ahi. Ti hi tuna Pathen thua katilkhou nom ahi. Chule, Bible a bung a chang kisim hih jongle, Bible in numei hi belkeh beh ahi, pasal hon adip them deh asei in, ahinla pasal tamtah in numei hi atokah akipeh ahi. Khong khat a kikhel ahi na. Hijong chu dih talou ahi. Hia chu Pathen thu ahi. Tuna Mormon in naloinu chu navon nakhel kati nahipon. Hia chu pasal in jong numei hi belkeh beh ahi ti hetthem a. Pasal kaina kathajona ta, numei mo vo vo a, mo peh peh a, hijong hi insung kisemdoh nahipon ahi. Hia chu, naloipan kisonpi thei nahina dinga, tuna Pathen nahet ni tahsan umtah namngai ahi. Hitobang numei chu, ajin gamla tah dalha jongle, ajipan kisonna nei jeh chu, tunin Mormon in, kum khat nadalha jongle, kaloinu chu kisonpi thei tah ahi, atina ding tahsan theina dinga chu, numei moute ho um ngai ahi. Pasal jong um ngai ahi. Hia chu nakilungset them diu, nakingailut them diu ahi, ti hi. Tunia, nakingailu pouve tina ahipon. Hijeh chun tunin, cha le nao, nani hon ho semdoh theina dingin, tunin, nangni, kingailu tah in, kilungset tah in, Pathen neipumin, insung sem hon in lang. Adehset in nang dih dih, natehpi jong umlou ahitai. Hia chu, tunin, nateh dangte ho, natehte ho, ngailutna neitah a chanun nehsah jou, donsah jou nahi jongle chun, numei akam phetsehsah jou hi, sa kine sanga, cha kidonsah sanga, moute hon kam nem hiuva kam phatah a in donbut teng le, cha khon khat idonsah sanga, cha neh thei ime sanga, natehte damna ding ahi. Hijeh chun tuni hin numei ching hi ngai nahi. Pathen hetna, Pathen neite chu chihna chang ahi. Hijeh chun mi vaicha genthei ho, milen milan ho hi eiho tabang ahi bouve. Hijeh chun tuna Christian insunga minu hina a molhim ding ahilou pi chun, minu khat hina a aneopen a gasei dingin, en hon thip jong ngai hi. Minu khat hi ja mo khat in en ahon theilou bang le hiche sang chu mo hina chu min asei sei ding thei. Hia chu en hon, hon thip, kong so aning a kah nge hi. Mote chanu ji neidoh ho dinga kavailhah nom ahi. Hia chu tuna jong chani chathum nanei nungsang hijongle, nana bol kha sam intin, nana bol kha nom jongle, tuni hin nang laigil ga kona hi nikhat le mi nasatah a hung soh theina dingin, tunin kisung nahih in, Pathen atao pumin nachate khoukhah hon in, kilungset tah in um hon in, kilungset tah kingailu tah umte, Pathen in insunga natoh ahi ti hi. Tunia seinom tamtah um jongle, achomlam thei pena, tunin sana dangka, sum le pai, nei le gou, jat chom chom in kakenpeh jou poi. Tunia napa khat kahina bou kahilouva, Pathen nacha khat hina, kacha khat nahin toh lhona, tuna najinei naphung channa a, hicheho jouse pi chu nakipoh tha a, hicheho jouse pi chu natehna khang insunga, u le nao chunga, houbung sunga napohdoh ahile, najem chu pah jeng jung ding ahi. Sana pah jeng jung sanga hoijo nahung hi ding ahi. Hiche teng chule pachat chat um mo nahi ding ahitai. Achuti ahile, keng nei nahina a, Pathen thua kavailhahna kasei, navaikon navailhunna a, Pathen in nadinpi intin, cha le naovin nung phatthei chang lang, sum le pai, sana dangka, inchen louchen, naji lungto, natehna khang lungto, hiche lungto theina Pathen in, minu nahina lolhing tah in chihna napeh ho chu Pathen in namanchahpi hen lang, Pathen in phatthei naboh hen, ti chu tunia Pathen thua kavailhah nom ahin. Hijeh chun jong maicham kisempeh in, hiche hi maicham themcha hijongle, maicham a dingin hung kitoh in, hijeh chun lai hung kisah da tan tin, tute ho jouse, achomlam lam in bol tang tin, tute ho, mo ahin, tin ahin. Amaho taopehna maicham, Pathen a pehdohna taona hin ning katin. Tuni maicham isem u hi Pathen in, Solomon maicham asem Pathen in, ipi ham nadeichat u tia thudoh anei bangin, hiche maicham hi chate tute a dingin Pathen in nadohnau maicham hen lang, Pathen in nadohnau, nahon nadonbut kit uva, phattheina tamtah le Pathen nadonbutnauva nathum lou beh u jong Pathen a kona phatthei nabohnau hihen. Hichun Pathen henga taona nei hitin. Ipi ho jouse jong nalungthim sung chan taopi uvin lang, keima hatlou tah hijongleng, Pathen lhacha khat hina in, tute ho vang thumpehna taona hin ning kate. Taona nei hite. Kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, keiho jouse ka Pathen u, ka Pathen u nangma nahi kha ahi. Keiho nacha kahi kha ahi Pakai, kavangpha behseh un. Hallelujah tin namin kathangvah ahi. Tunin atete ho jouse a dingin lungmon kon namu in sem dingin nakom katao ahi. Pakai, tuni hin imacha kabol thei pon. Hijeh chun gentheisan in maicham kahin sempeh un. Nang ahin anute apate u le nao in maicham ahin sempeh nahi. Pakai. Amen. Aban chu kon ding ho khut an pi tau. Kipa umin, i kin u, a kin thupi pen chu kichai tan, tuin i tounau jong asot thim tan. Anopna dingin thu khat gasei leng. Lallheh jong leu hen, in tom lang khun sa amin kigo tai ti hi sumil pou hitin. Tuhin, nungah Chingnu a konin la khat ana ngai kit u hitin. Pathen vahchoina dingin, Asang e Pakai na phatna ti chu hin sa inge. Tun dingin sanghol ka kal tai, tui peng lei peng, o ka leng chungnung, mi hi seng dinga kipha ka hin ta. O kipana nei hung gel kit tai. Alopi le sang e Pakai na phatna hi, hampha vangpha kahi. Na cha tolou in na koi ngai poi pa, vaikon vaithum in leisun e. Hepa na phatna nei mapui dan ho, lunga ka sim jing, ka kap tan jing tai. Genthei kilena, lhagao mona, mi kotona, ka chan theina. Alopi le sang e Pakai na phatna hi, hampha vangpha kahi. Na cha tolou in na koi ngai poi ma, vaikon vaithum in leisun e. Thilpha ka chan ho lungin ka sim jing, tipi thapal le nei hin pui gal gai, in chen song dinga na phattheina ho. O, alopi, Pakai ka lom e. Alopi le sang e Pakai na phatna hi, hampha vangpha kahi. Na cha tolou in na koi ngai poi ma, vaikon vaithum in leisun e. Alopi le sang e Pakai na phatna hi, hampha vangpha kahi. Na cha tolou in na koi ngai poi ma, vaikon vaithum in leisun e. Kipa e, loupina Pathen chang ta. Insung mite phat akiti in, koi tabang houlim nom, tua hi insung mite phat ahi te. Ja, welcome chun masa sei pon. Tu insung mite phat na hi, kasei nom chan kahin sei te. Phat jong kino behseh pon. Ajeh chu, baro thei lai in. Hiva konin, Pung ni pung thum kipat doh lou le, hoji masa hung ding ahi. Tehse hon, numei lhah lou hi, athi teng le, anungsan jong bel thei lou, amajong jong bel thei lou. Lamkah a chan in ti. Tuni kho vang hin, Kimsi hi, insunga kona lhah na kinei hita. Jing kho, jing kho pan na, aphung men ji jong le Vaiphei kiti lai tai. Tumasang chun, kum thum kum li ji nei jong le, ama hi akeh khat, keiho sunga um, akeh khat, Vaiphei sunga um hi, ti kasei. Tuni kho pat vang chu hengsat, pure Vaiphei le ngai tai, ti kasei nom e. Tuni hin, ajeh chu ama hi, kaphon nom nang tani, kahil nom nang tani. Ajeh chu, tuna hi kaphon kahil lou le, aphat um lou. Anunga la hil ding la, guhthimna lhei ma la kahil nang te. Tuni bou chance kalou. Insung thusei nang thamat kan sei ding ahi. Kimsi hi, anunga lai chun, ama hi kon jong adei tham kana ti. Ahivangin, chate la ama hi vangpha pi in. Amazon ten angailun, aji chate angailun, ate kha angailun ahi. Tuhin chate dang jouse sangin ama hi thupi kasah ta. Hoi jong hoi jep ta ni. Chanu nei kiti hi. Minu mipa a jong lunglimna tam in. Ichanu alhunna a, agenthei teng, ahilou le ate akham teng kitoh lou teng, anu apa hi lungthim in akikisu. Tu jong in insung chate lah, hitabang boina hi aum in ahi. Jong tu amin kasei lang kati. Hiche hi minu pa kilunglim jing in. Ama vang hi kalungmong hen. Ate te, amazon te, ate akham aji te, hijat pi nang kitoh lou le. Lang lang chun ikipah behseh uvin. Alang la bia te, na kihou, na kihou le, na kihou sel di, di ta le. Na kipah behseh jeh chun na sei val gam kihou. Ajona le, na kina ka di. Hichu tong le vang sei tin kipah ni. Tuni insung thu neo khat kasei nom. Keu hi kiti le. Keu kiti le tun keu lou vin. Kapa te hi pasal li ahi. Pasal li hi Jangkhothang, amin sei jeng le. Helkhomang, Kolkhoman, Jilkhopa le. Kapa te hi pasal sagi li ahi. Ahinla adang athi ta. Pasal li hi ahi ngun. Hiche lah a chun tunia kin kibol hi Holkhomang chate lah a Lunkhou insung ahi ti hi kasei nom e. Adang adang chu koi lou nang kati. Chule keu hi kapu khang, kapa khang pat mi hom tho te kai. Kapa, kapu tang chu numei khat bou ana um. Anei khat jong chu cha khat nei ana thi. Abana kapa te jong hi. Pasal sagi lah chun athi uvin numei khat cheh. Chu kasei tan. Abana keiho jong hi. Ta kapa, apu, Kolkhomang kilhah lah hin. Pasal sagi kai hin khat athi tan. Numei ni hin khat. Anunga ana thi in, tuhin numei khat, anu ahung pon. Lamka he ti lang in phai ang hung jou tapon. Ahin Pathen lungset in. Numei khong tho jeh chun kapa apu hin. Pathen in a numei ana thum in ahi. Pathen lungset in. Kei chunga hung thu tan, kei hin numei get le pasal thum kahi. Abana, tuna pastor pa, kei bana pa numei ni anei in. Hiche Lunkhou hin. Tuna kin bol pa numei thum anei in. Abana, mama, Jangkhoma Kelvin pa thum anei in. Hile, Thongkhalou khat anei in. Alhun pen pa David thum anei in. Hita chun keiho insung a pa, Kimsi sopi ho ti ding. Adang adang kisei da le. Hiche hi, tunin kasei nom pen chu. Chanu Kimsi. Te son te ka ho le. Numei phan, lukon, mangkon ajong. Numei chu le kum san kum gom ahi. Numei phan Amazon na, aboi jong tampi asutheng in. Numei phan lungthim, boina sem in. Amazon te chun val aso, te aso thu te ta. Hiche lang man kimelchih ding tin. Kapa chun, thuchih ni le sem in. Kei pasal gup sagi kai vang le, aman. Ahin sung chun ni le se se sem in. Kachate hi pasal sagi ahi. Gup ahin. Hichan a pha te, phun hung kiphun lou. Dan hung kidan lou te. Ahi. Ahin, tununga kachate hi. Am kina pha le kanu te no su mo he, na ti ni. Che ka su ni. Tun jong, Pinsi jong, Amazon te sunga chu. Akina lu le te kimu ni. Tununga hi. Akiboi, akina kiphun amu le. Nang che mo hi tu ka se mo he. Achi te ding hi. Hile chun, numei pha kiti hi Bible a kon, numei pha hi Bible thuchih a imu hi. Numei pha kon a kimu jou dan, numei hi thupi tah mama hi. Numei pha tah hi leiset chunga mi te ti in de. Tunin la lai la nom chu. Na te na khang thu na ngai ding. Na ji thu na ngai ding. Lu na nau, nang sa nang khang ko. Kitu ding na tup ding. Numei phatah banga. Amazon te. Chuan numei hina, chuan na pu, na pu ka vai ka nom hi. Hijeh chu, numei tun, insei sao jeng le. Numei kilhahna vang thempina, chate anungsang, Amazon mi la anung ta anung hi, atoh thei nai, loupi kasa. Chuti le, Pinsi hi nang kihon, ya ka ngaito le, ti hon ka tun nai lang in. Amazon te, momo nu ko te, te kun ko te, na te na kang nu na na hin na ngailu ti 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 ta kang nu hin. A dia in kipa thu se ni. Hijeh chun na te na kang in, na ji chan na ngailu le. Nang in jong ka tu lam ti nang ma. A dia kho pen di. Thupi tah na tu lam ti ka vai la nang ni. Seinom chu tampi um tin. Jongle. Tuna chanu Pinsi. John, Pastor Pinsi kan ni dia ke lo hi. Nang ja la seinom kit chu. Ipu pan numei val ke ha ni. Numei le bong a te ta. Masang jat chun. Pinsi ka si ka pa le bong la. Apa ju don la je khat je. An ma la di ke ta khat ke. Apa hai the lo kan. Hita chu break ni lo ma an ma la lo. Lungthim sa mo bol mo si si. Ka din cha cha. Mama koma seinom chu, na bol jing sa jong le, tha da ni le na ni chu. Numei hi, i ngaito le, lungset um tah ahi. Ahivang ahung khoh to chet le mu dan tah ahi. Numei khat hin, numei hon kan ka sei kan ni le chu. Ahivang dan a, ahung va, mi nang va, ahung va jong kan ngaito ni le. I tam kan ngaito kan ni le chu. Ahivang Bible sei chu. Anu apan da da ya be le. Tuna Pinsi jong chu, anu apa te ja pian da la, anu mo nan be la. Tao nan song va ho ma. Ja chu numei hi bel ke be chu anu mo yo. Na ji le lungset na sunga. Lungset na pa ni ni. Ai numei, i ji nai lu, numei chun ka ti nai la ti lungset la. Ni numei mal chu, ai ji na lungset la ti tong la. Ti chung to la ma fo long kan ti ni. Hiche lung ni. Pinsi jong. Mama na ngailu, na ngailu na chunga chu nang lungset pha na bol ding. Nang jong ngailu na bi na bi ti jong ka ti. Ni tho ti si si ya. Ti numei hon tho te kai lung. Ta pa te chang jong hin numei tho ka lang so la chi lung ka pen. Chun Pinsi le hin, mama hin bol la hung dan le, a u cha la hin, ka cha ngam di. Numei hon tho te ka, ni ka ngailu in. Ima kanei lou vang uvin, tute ho, lungtoh ho hin. Kangailu, nei u lang lap kho lang ko ko. Jing ka kasei ja, bong tun tu tun jong. Nang le mo chungchang chang kan sei na. Nupa tucha kiti hi. Nang le mo atam ja chu kingailu hi pu. Alhom ja chu kilunghang hi pu. Ngailutna. Ajin, ichanu chu ajin angailutna, ate kha ngailut teng le. Nang le mo chu akihe pha pon. Katoh dong jal kha chu nang siki poi jong ti ma boi lou. Hitabang chan chu, ngailutna pa chu thilpha ahi ti kasei nom. Achesa, ikingailutna chu hin tin. Tunung teng jong le, chesa kingailut hin. Tu chun nang le mo kichai jong le. Ibol le le na khum le, ihom katha kit jong ihul le. Kiti hin tin. Kasei kipa, me kipa, kipa behseh. Kimsi Majang te hi. Mi phat te na hi, mi kingai te na hi ti hi. Kamu di na le le, kachan. Kalungthim a kakipah le. Hichan chu kasei nom tin. Ipu pan sai chu kahi ma hi ham. Solu pu hu la pu ham te. Akichen tho hi hil la ngai pu. Ami te akingai ni te kiti hi jong le, an pan kingai ni te ni te. Sei ngai lou. Ani lou ding ho ti ti kihil jong le, anung pan. Hung jao la la tin, ajam, hung jam gun kian tin. Jesu, Jesu te ka ma chu. Sa chu koi ma hin sa lu ko la ko. Nang ni. Koima hin ngal ko, koima ho ngai lou. Na kingailutna chu. Ani jong ti kati ni, ni chu. Tuni hin ama hin Kimsi hin. He Pathen. Almirah tanga khat isoh ti ve nati. Oi, akin nga vang jo ta chim kasoh ti, kanati. Ahile kakigol la ta in. Sum le pai lam hi kabol ta. Ahi phat chun, kaning be, kachun be toh pi kati bol ni, kachoh lou te. Kachoh lou, lou, lou phat chun ken kadong ni, dan la kachoh pi. Asei choh lou hi lou lou, dan la be kachoh pi, kati dan la kachoh pi. Hiche hi reception ang koi thei. Nidang, chan dang kilhahna mun dang hile chun reception a piang ni te hi. Ahin te la nu le hin, ka asam mong mong kape nom. Ajeh chu nang hom, atam na chu pi kati nai pon. Deisung a kabol thei nai jeh chun, Momon te nupa, ka pi ni ka thao. Jeh chun achaina a. Momon le Kimsi dong tin, kahi jong le hiche. Dan la kachoh chu ni lungthim sela, kakisa hon ding kan tin ni, chu kati te phat cha kati kan te. Tin dang. Amasapen in tuni sun pha eipeh uva Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Chule tuni chanu chatha pehna le tute vang tuni program a hung del sun. Naote ho jouse nabonchauvin kangailutna kahin pe ahi. Jan hung chun program ana kinei in, tute vang tuni program a chun, kalunggel dan ahilou ahile, kasei nom ho, chom lam chom kahin sei tan, chota bel hin sei tan tin. Tuhin, jan lhah chun tute nga kona, tute ho pon silpehna program jong chu ana kichai tan. Tuni sun phat hin, tute nga kon jong, Ngailutna jal in tute ho pon phat khat khat beh sanga na sempeh in kanom uvin. Hiche chu thu tampi sei kanom in, ani ding thu ham tin. Hiche kan pon lhah ho chu adih lou, ahilou hung kisei, hung kiphong kit lama hile, ana kijah tu, ana kijah tu tin tin. Ani ho chun phong lhang kati, khatna chu ahile, Upa Thanga apa len ahin, nina chu Hechin anu len, thumna Lena apa, lina Mangpi apa neo, ngana Momong anu neo, gupna Jamulal anaopa, chule sagina Hatjoisi anaonu, Bechalen, Bechaneo, Tuchalen, Tuchaneo, chule Puchiang Haosa, Upa Gonglal apa neo, chule Momon, Pinsi, H Ninu, ani, chule Paujam apu, Khuma apa len, Minthang apa len, Jona a upa, Vahning api, Hoineo a u. Tijat chu ahin, hichea chun amin kiphong khel ahilou ahile, avah ni mang mang le, ani neo khat chu, ani kija tu bakin. Hiche masang chun, pon hom masang chun, neo khat kahin sei be nom. Pathen lungset chun insung a hin, kin neo neo, ana kimang jing in. Hichea hin, insunga ka upa u hin, ka unu u hin, insunga dinga haosa, chule, keiho jouse dinga ka kinai nau, ka unu, ka upa u, amani hin, kin seh le hin, inchen hahsa thei hen nahi jongle, kin hen nahi jongle, akipeh lou chun, kipeh lou ahi. Anei jal thei hen vang chun, amani jong ngailutna jal chun, chate ho kin hon ahilou program sung hin amani jong ajo kham kham in thil tiu lo tiu hen lang sum le pai hin panna thei thei a ko hen akigel hen le keini jong tu chu hin iti jongle kipana jal chun pon neo khat beh jong sei ti te ti hi kakigel hen. Hijeh chun ka u, keiho dinga ka upa u, atahpen ka u Thonghung in, ama lungset tah in chun lang ding bou chu ka pan inte. Chule, Heusam Thangmin ka hin lam, chule, abana hile kei chunga hi, Pathen jal chun lhagao lam, hen lang iti jongle, kin le dong jouse hin, mi sari in ka u, an ga thah ding chun ka u Thangpu, Paothang ahi, amin tah chu Thangpu, ama hi tuna minister a eikonpi pau. Ama jong hi kin le dong jouse a chu, hita chu minister hen lang iti jongle, ama chu mangcha hi, hijeh chun, kipana jal chun, keini jong, council, neo khat kahin bolpeh nom hon in, hijeh chun ka u jong, kei in bol chun kante. Ko ngai ka. Ka u jong lang ding tin tua mipin lo chi la diu, koi jo hoi ham ti vet masat diu hi. Tun, ka kanan sei diu han na. One, two, three kan ti han. Tun ka u teni hin simpi jil phante. Tun simpi phan kan tin tin. Tun ajua kan pon la. Tun te lama. Ajua kan pon serial number chu neo khat in sharing ka tin. Monu le mopa amasapen silpi kin lou te. Ama nang ani ka mong jing phan te. Nang nang. Abanin, Upa Thanga Apalen, ama chu kipa min te. Chule Hethi Anulen. Chule abanin Lena apa. Mangpi apa neo. Chule abana dingin Momo anu neo. Chule Jangminlal anaopa. Paniang sa hai. Abanin Hatjoisi anaonu. Baila pitik tu. Chule, nangho sutu ka kan sim de he, Besalel. Besalel bana, Besaneo, Yohun te sim phan te. Am lo ahile, a khel te nang la. Le, Tusalin, Tusaneo. Tusalin hi, chule, Tusaneo. Mani nang hung tu chun phan te. Abanin Khocheng Haosa. Khosung Haosa pu ti dan ni. Upa Rolal. Upa Rolal Apaneo. Upa Rolal Apaneo. Jane ka sin ti. Chule neinu ani, ani neinu. Chule abanin Paojang apu. Chule abanin Khuma. Apalen. Minthang Apalen. Chule Rona a upa. Chule abanin Vahning api, api Vahning. Chule Hoineo a u.